king kapagmasusyan ning ka-27 anibersaryu ning kekatang parokya. Abayan tala ring limang paris tang kaparokya kaniting aldo ning karelang pamiyaptasan pusu anting miasawa. Kakaluguran at kamag-anak da ring kekatang kaparokyang kakasal, makiugnayan ta king Ginu kaniting sakripisyu ning misa, a nung nu ila, ipasyag da arapan ning Dios at ding tau ing karelang lugud king Ginung Dios at king metung at metung, ban maganap ya karela ing sakramento ning pamakiasawa. Karapat-dapat mu king ing lugud ya ing tema niting misa. Uling ing lugud ya ing tune at matibe pamibuklud ning Dios at ning tau. At iti ya naman ing pundasyun ning sakramento ning matrimonyo. Ing misa mismu ya ing pekamatas at masapsap diling pamipasyag king lugud ning Dios king tau at ning tau king Dios. Ing simbulu ning lugud nang Kristo king keyang iglesia. Makanyan mu naman ing lugud ning lalaki king keyang asawa. Makiabe ta ngeni king karelang tula, kapamilatan ning metung a makapaldugan a paralan, e mu king kekatang pangayatyu, nune pa naman kapamilatan ning kekatang panalangin. Ing Dios, ipagkalub na sa karela ing grasyang kailangan da, ban maging mabunga at mariwasa ing karelang pamibiebie talasawa, king buklud ning pamikalugud. Ausan ko pu ngeni reng kekatamung kaparokya. Parakasal ngening aldong iti, munang dili, i Melanie Benedicto at i Aris Benedicto. Mervin Bondoc at Winnie Sunga. Miko Escoto at Leonila Cunanan. Maria Manalo at Emil Manalo. Carlo J. Bistan at Apple Pie Rivera. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu anting metung a balayan, ban saksian tamu ing lugud na ning Dios, king parokya ning Mayap a Pastul, kabang magmasusi tamu king anibersaryu, dapot ing maragul na namang lugud ning Dios, kapilit dang kaulan dening kekatamung kapatad, tanggap king sakramentu na ning kasal. Ba tangan pu ngening maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakaluluan mu kami. Kristo, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakalulu, Kristo, pakalulu, Ginu, pakaluluan mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, gewa mung metung a misteryung banal ing buklud ning matrimonyu, metung a simbulu ning lugud nang Kristo king keyang Iglesia. Pakiramdaman mu sa ing kekaming panalangin para karening kekaming kapatad, kambe ning kasalpantayanan da keka at king metung at metung, ipangaku ra ing karelang lugud king aldo iti. Mananu na sanang ing karelang bie, ya ing maging saksi ning katutuan ning lugud a ita. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Nung makapagsalita ku man king gelingan dang magsalita ring tau at ding angeles, dapot ala na ku mang lugud, ing amanu ku mengari yang kampanang bibyung o pompiang akakalaksing. At nung atyukan na ku ing kagiwa ning masanting a pamanaral, at aintindian ku man ing sablang makalihim, at ing sablang kabiasnan, at ing maragul a kasalpantayanan a makayalis karing bunduk, dapot ala na ku mang lugud, ala kung kabaldugan. Ipamie ku man ing atyukan na ku, at pasilab ing katawan ku king sakripisyo, dapot ala na ku mang lugud, ala kung pakinabang. Ing lugud mapibabata ya at maganaka, e mapangalalu. Ing lugud e makasarili o mapagmatas, e magaspang a ugali, e maimut, e masungit, e ya tatanamua, e na pitutulan ing marok a dapat, nune ikakatula na ing katutuan. Ing lugud e ya talakasawa, ing sabla panwala na, e milalako kapanayan at amyaman na ing sabla. Ing lugud alang kayangganan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Ing kapurian keya manatili karing labi ku. Ing kaladua ku mitmu yang ligaya king Ginu. Ding mapagkumbaba, makiramdam la't magsaya. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Ipasiag yu kambe ku ing degula ning Ginu, miyabe-yabe parangalan taya king keyang lagyu. Pagdulapan ke ing Ginu, at iya pakibatan na ku, at kakabus karing sablang takut ku. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Saslag ya ing balang lupang makayarap keya, at kapilan man e mipakarine. Ing panigapu menibatan king taung pakakalulu, at ing Ginu pakiramdaman ne at saupan king sabla nang kaligaligan. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Ing e munanu king kayapan ning Ginu, takman yu at pilasan, matula ya ing taung magsantung king Ginu. Panuanan ke ing Ginu king balang penandit ning bie ku. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Sindian do pu ring candle sponsors ding kandila. Ligaya't kapurian keka. Magsalita na ka, alipan mu makiramdam ya. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus, "Kanita pang kapupurmeruan, inyang lalangan na ning Dios ing sabla, lelangan na lang lalaki at babai ding tau. King uli na niting sangkan, lakwan ne ning lalaki i tata na at i ima na, at makiabe ya king asawa na, at ilang adua maging metung na la mu. Inya e na la mabilang adua, nune metung na la mu. E na la sukat pikawanyan ning tau ding piyabe na ning Dios." Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk ta. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Maragul pung kapasalamatan at kapurian ing babie tamu king Apung Ginu. Munang dili, uli na pu ning pandemya, for, Madam, 2 years, ne? 2 years ya pung e magaganap ining mass wedding during the parish anniversary. Uli na pin pu ning maselan ketang panaun a ita. Pero ngening banuang a iti, on the 27th year anniversary na ning parokya, mibalik ya pu ing mass wedding, though medyo gahul bagya keng preparasyun, nya pin e la makaing dakal deng kekatamung mass wedding, pero five is good enough, ne pu. Maragul tana pasalamat na ikayu pu mekibat kayu king kayausan na ning parokya ngeni pung aldong a iti. Anya pung Sunday, medyo memie na ku pung preview kekayu. Anyang misabi-sabi tamu pu karin king parish hall na some of you, malapit nong mag-silver, ne, Bapang Emel? Ampo i Bapang Aris, ne pu, malapit na lang mag-silver, pero ngeni tanggapan da ne ing mismung sakramento. Well, some, tinang pabiyabe, ting bayu, ne? O ini pu ing kekatamu, nya pin mixed ya ining kekatamu pung grupu ngeni for our mass wedding. Pero nanu ya talaga ing kasangkanan na niti? Mengari mu pung pane kung sasabian kekayu, anyang atyu tamu karin last Sunday, ing kasal huwes, ngaku pin kekayu, legal ya yan. King mata ning batas, king mata da ring tau, at king mata na ning lipunan, kasal kayu. Pero e king mata na ning Apung Ginu. Uling, kumbaga, legal ya, pero e ya pa moral. Ngening oras a iti, ya pin ing pamagkibat tamu king kayausan na ning Apung Ginu. E naman balang bage legal, automatic moral, ne? Ating bage legal, pero e naman moral, nga tamu. Nya pin ngening aldong a iti, kening ebanghelyung dimdam tamu, pepamalino ne ning Apung Ginu nung nanu ya talaga ing pamialiwa na ning kasal, ning sakramentu na ning matrimonyu. Nanu ya pin talaga? Well, you took the first step. Ikwa yu ne pu itang mumunang takbang king pamiyabe anting miasawa. Legal na kayu. Kumbaga, nyang kinasal kayu keng kang mayor, alimbawa kang huwes, misan metung na kayu, ne? Pero king sakramentu ning matrimonyu, atin ya pang katuki ita. Itang pamisan metung yu nga ita, e ya karin mayayari. Itang pamisan metung yu ngening oras a iti, e ya ken mayari nune ing pamisan metung a yan, misan metung ya pa kang Kristo. Anya pin, ita ing dagdag, ita ing maragul a pamialiwa at diperensya na ning sakramentu na ning matrimonyu. Ing presensya na ning Apung Ginu king bie yu bilang miasawa. Siguru sabian yu kanaku, "Among, atyu ne man ing Apung Ginu king pamiyabe mi bilang miasawa." Tutu ita, ne? Atyu ya, e ne man mako ing Apung Ginu. Pero, masala nang sinabi keni na ing pamiyabe ning lalaki at babai, e na sukat pikawan yan ning tau, uling piyabe na la ning Dios. Ning Dios. Aliwa i mayor. Aliwa itang kapirasung papel, ne? Aliwa mu rin itang kapirasung papel a pirman yu pota para king dokumentu na ning parokya ning Mayap a Pastul. Nune, ning Dios, that you are making a covenant not only between the two of you, but with God. Anya pin, itang first step nga kekayu gewa yu ne. Nyang misan metung kayu king sakrament, king kekayung kasal. Pero ngeni, you're taking the second step, making him united in your marriage. Bang anta pu mas lakwas tayang aintindian. Atin ku pung kwentu kanita, e ku balu nung atatandanan ye pa. Tungkul karetang mitata. Apotang mag-obra ing tatang, mag-aral ya ing anak, kailangan dang dalakit sapa. Sung abak, ngana ning tata king anak, "Talan ka kaku," ngana, bie ne ing gamat na, "Talan ka kaku, pota manabu ka ken," ngana. Nya dalakit la. Makadalakit lang malagwa. Pero misan agad panapun, meragul ya ing sapa. Anya ngana ning tata, "Talan ka kaku," ngana ning tata. Pekibat ning anak, "Tang, pwedeng baliktaran te ngeni?" ngana. "Bakit?" nganing tata. "Kasi," ngana, "nung akung talan keka, malati la ring gamat ku, pota atabili ra ka. Pero nung ikang talan kaku," ngana, "balu ku, agyang nang malyari, e mu ku bili." Anti ya mu wari kanini ing kekatamung kapagmasusyan ngeni. Dati ikayu mung tatalan keng Apung Ginu. At e ne pu pagkaimut ing gamat na, ibie ne kekayu. Pero once linub kayu king sakramentu ning matrimonyu, aliwa na ikayung tatalan kaya, nune mas mahigpit na kayung talnan. At agyang nang malyari, e na kayu itabili. Agyang nang malyari, e na kayu ilako king gamat na. That we are now in the hands of God, holding His hands. Anya pin wari, balikan kita sinabi ku last Sunday kekayu. Bayu ining kasal a ini, two in one kayu mu. Ne? Atatandanan ye pa ita. Pero kaybat na ning kasal a ini, three in one na kayu. Uling kayabe yu ne ing Apung Ginu. Ating three in one, mengari keng kape, lalu na't singkapan mu ne. E mu ne apikawani. E mu ne api-distribute ketang ing kape, ing mayumu, ampo pa itang gatas. Yan, ditak, e mu ne apapalyari ita. Na ustu ya ing Apung Ginu, ngana, e na sukat pikawanyan ning tau ing piyabe na ning Dios. Bakit? Kasi ya ing mismung minyangkap kekatamu at kayabe ya king sangkap na ning sakramentu na ning kasal. O ining grasyang tatanggapan tamu ngeni, o ining maragul a kanwanan bibie na ning Apung Ginu kekayung limang paris ngeni king kasal, king 27th year anniversary na ning kekatamung parokya. Sana, ing pangadi, lalu na kekatamu ngan atyu keti ngeni anting metung balayan ning Dios ning mayap a pastul, antabayanan na la, talnan na la ning Apung Ginu angga king alang angga. At ing bendisyun at grasya ning Dios, lakwas da pang panamdaman dening kapatad tamung kakasal. Uling ing Dios tune neng mabieng mabie karing karelang familia. Amen. Talakad la pu reng kakasal, pati pu reng tegawan da. Pakamalan kung kapatad, atyu ko ngeni keti ban tatakan yu ing kekong lugud king metung a alang anggang buklud arapan ning Dios at ning Santa Iglesia. Asisiguru ko kekayu ring panalangin da rening familia, kamag-anak at kakaluguran yu, ban ing Dios itugtug neng labis-labis yung grasya king lugud yu, at saupan na kong tupad karing katungkulan ning bie talasawa. At ikayu pu ngening makayarap king altar ning Ginu, aduan ku kekayu ing pakibatan yung mitmung katutuan ding makatuking kutang. Ikayu pung pakamalan kung babai, kusang lub ko bang dinatang keti ba yung ibuklud ing sarili yu king lugud at kasuyuan king kekayung maging asawa? Ikayu namang lalaki, dinatang kayu naman keti ba yung kusang lub ipagkalub ing kekong sarili para karing maging asawa yu? Makatalaga na ko mang iyanad yu la ding kekong anak maging mayap a Kristiano, a pigkalub na at pagkalub na pa ning Dios kekayu? Ngening bisa kong tanggap king banal a matrimonyu, pidaupan yu pu ring wanan yung gamat at ipasyag yu ing kekong kapagnasan arapan ning Dios at ning Santa Iglesia. Deng pung telaga nang tegawan ning kekatang parokya, Brother Jay, ampo pa pu i Sister Beth, keni ka pu Sister Beth, keng kayu pu Brother Jay. Den pung tegawan da, munta ko pu keng gulut da, with distancing ne pu. Gulut pu, gulut, gulut. Yan. Ngening bisa kong tanggap king banal a matrimonyo, pakibatan yu pu ring makatuking kutang, kareng babai. Tatanggapan me ing kekang asawa, a atyu ngeni keti anting tune mung esposo, agpang king yutus ning kekatang Santa Iglesia Apostolika Romana. Babie mu ing kekang sarili anting asawa na kabang bie? At babie, tatanggapan meng maging tune mung esposo at asawa anggang atin kang inawa. Ikayu naman ngening lalaki, tatanggapan ye ing kekong asawa atyu ngeni keti anting tune yung esposa, agpang king yutus ning kekatang Simbahang Katolika Iglesia. Babie mu ing kekang sarili anting asawa na kabang bie? At tatanggapan meng maging tune mung esposo at asawa anggang atin kang inawa. Nung makanyan, ipasyag yu ing kekong panata king Dios. Agnan ko pu ne, sikan yu pu, ikayu ngan. Ipagkalub mu, O Ginu. Danupan na kayu. Isikan yu pung bagya. Ipagkalub mu, O Ginu. Maging metung ke sana pusu. Manibat king aldo ngeni, maging king kanwanan o king kalipitan, king pibandian o king kakaluluan, king sakit o king kapaldanan, angga king pikawan ya na kami ning kamatayan. Den pung tegawan, tas tala ring wanan tang gamat karing kekong ina at anak, ikatamu, de, para karela ngan. Ipagkalub mu at aku king upaya ning Dios at king yutus ning Santa Iglesia, kambe ra ring sablang pesitagun, lalung-lalu na ikayu pung tegawan makatas gamat karela ngeni, patutuan mi, apyanan mi, tatanggapan mi, at bebendisyunan iting buklud ning pamakiasawang pisan metungan yu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing pamamendisyun karing aras at singsing. Bendisyunan mu la, O Ginu, rening singsing gamitan da ring anak mu king bie rang talasawa ban manatili lang tapat, mikalugud at mitambayan king mitmung masabal sukad ning bie ra. Panuanan mu la, O Ginu, rening kekang anak king karampatan a pibandian keti sulip a lalarawan da deting aras, ban gamitan da la reti para king pamagkamit da king bie alang angga, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing pung lalaki, kuanan ing singsing na ning babai. Balu yu pu, ing singsing a yan, actually, kekayu ya, ikaw lalaki. Pero ing sumulud, ing babai. Bang kanita, nukarin ya man, panating mipapaganaka kaya, ikayu. A karelang katipan, ngening aldo nga iti king sakramentu na ning kasal. Sadya yu pu ring gamat da ring kekayung asawa, at tuki ko pu kanaku. Ausan ye lagyu ing asawa e. E yu ne naman balu. Napun pa yan. Sikan ye pung bagya. Nanu ya lagyu? Tanggapan me iting singsing, tanda ning lugud ku, katapatan, at pakamal keka, kabang bie, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pasulud ye. Ikayu naman babai, ngeni talnan ye ing singsing na ning lalaki, kalupa ning sinabi ku nandin, ing singsing a yan kekayu ya, ikong babai, pero ing misulud, deng kekayung katipan, paganaka king ila, makataid la kekayu. Sadya yu reng gamat da, ila pung lawen yu, uli pu ta kaku la miras den. Lawen yu reng esposo yu. Ausan ye pu lagyu ing asawa yu. Tanggapan me iting singsing, tanda ning lugud ku, katapatan, at pakamal keka, kabang bie. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sulud ye pu. Ngeni pu, kanyan yu reng detang gamat, makananu la napun. Yan, pitumpak yu la. Tegawan, Brother Jay. Tumpak yu pu kareng gamat da reng aras. Yan. Deng lalaki pu, tuki la kanaku. Ausan yu pasibayu reng asawa yu. Dening aras, babie ko keka, tanda ning lingap ku, at masabal, king kekang kapakanan, at karing anak ta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pakakalale pu, ibie yu la keng asawa yu, sapuan yu la pu ikong babai. At kaybat ken no lalam deng gamat yu, kasi ala na kong pera, atsu no karela. Makibat la pu reng babai, malugud kong tatanggapan at mangaku kung maging kayantabe mu keka ban bie ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. At antimo pung pamananggap karing limang paris a mitugtung king sakramento ning matrimonyo, palakpakan tala pung masikan. Den pung sponsors, itang veil, ampo pu itang cord. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, pakiramdaman mo rening kekaming panalangin at tanggapan mo rening ain a daraun mi para karening kekeng kapatad a tinanggap king sakramentu ning kasal. King aldo iti gewa mung metung king sakramentu ning matrimonyo, pasulungan na sa ing lugud da keka, at king metung at metung ning misteryo ning alang kaibutan a lugud nang Kristo, a pagmasusyan mi kaniting Eukaristia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming tau king lugud ban makirake king bie mung makadios. Akakit ming matas nang kapalaran ning lugud king miasawa a mitatakan king sarili mung dibinung lugud. Ing lugud ya ing pigmulan ning tau, ing lugud ya ing alang patanat nang kayausan, ing lugud ya ing kaganapan na karin banua. Uli nita kambe ra ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan, layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun, layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Kapatad, ngeni manalangin tamu para karening bayung kasal a minarap king altar ning Dios, king umpisa ning bie rang talasawa, ban keta parati lang misan metung king lugud nang bilang metung antimo ing ngening mekirake la king katawan at daya nang Kristo. Deng pung kinasal, duku kayu. O banal a Ibpa, lelangan ming ketawan king sarili mung wangis at gewa ming lalaki at babai ban misan metung anting miasawa king pamibuklud dang pusu at katawan, at kapamilatan na niti atuparan da ing karelang misyun keti king yatu. Ibpa, ban ibulalag mu ing tangka ning kekang lugud, gewa ming pamisan metung ding miasawa anting metung a larawan ning pamikasundu, pilatan mu at ning keyang balayan. Anting katuparan niting sakramentu ing pamiasawa ring Kristianung lalaki at babai, metung yang tanda ning matrimonyu pilatan nang Kristo at ning Santa Iglesia. Ibpa, iyatyat mu ring kekang gamat at panuanan mu la rening kekeng kapatad. Ipagkalub mu king umpisa ning karelang bie talasawa kaniting sakramentu, pirakayan do ring kalam ning kekang lugud, at maging metung la king pusu at kaisipan anting patutu ning pangayatsu mu king karelang kasal. Saupan mung miyabe la lang metung a pibale-bale, at pagkaluban mung anak a miyubug agpang king ebanghelyu at mikalugal la sana king kekang familia. Ibie mu ing kekang bendisyun kareting babai, ban kanita maging metung lang mayap a asawa at indu, lilingap king pibale-bale, tapat king lugud da king keyang asawa, mayap a pilubluban at maganaka. Ibie mu ing kekang bendisyun kareting lalaki, ban kanita maging metung lang tapat a asawa at mayap a tatang, lilingap king pibale-bale, tapat king lugud na king keyang asawa, mayap a pilubluban at maganaka. Ipagkalub mu, o Ibpa, ing king panyatang dang miyabe king dulang mu king yatu, ban makirake king kekang Eukaristia, misan a aldo, kamtan da ing tula ning pamakirake king bangkete mu karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at sadsad, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Sword and Veil pu la kota. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang iting Eukaristiyang pekirakayan mi pasiknangan ning lugud da dening kekaming kapatad a miyaptas king sakramentu ning lugud. At ipagkalub na kekami ngan ing saup mu anting Ibpa mi, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pakamalan kung kapatad a bayung kasal, ngening tinggap yu ne ing sakramentu na ning matrimonyu, panabilinan da kayung manatiling tapat king metung at metung. Kekayu pung babai, luguran yu ring kekong asawa at maging mayap kong indu ning pibale-bale. Manatili kayu king kasalpantayanan, lugud, at kabanalan. Kekayu pung lalaking bayung kasal, luguran yu ring kekong asawa, antimo nung makananu neng kaluguran Kristo ing Santa Iglesia, at mibie-bie kayu kambe na king banal a takut king Ginu. Ngeni pu, ausan ku la ring major sponsor tamu pasibayu ketang puestu ra, at dening tegawan keng kopung gulut da pasibayu. Siklaud la reng bayung kasal. Siklaud. Ibie taya pu ngeni ing pitung ukdung bendisyun. Pakitas yu pu ring wanan yung gamat papunta karela, at ing pakibat tamu, Amen. Ing Ginu panuanan na ko sa kapamilatan ning amanung ibat king keyang labi. Amen. Pisan metung a no sa ring pusu yu king metung a manatiling buklud ning dalise lugud. Amen. Panuanan na ko sa karing kekong anak king lugud a babie yu karela miyablasan sanang dinalan a ukdu. Amen. Ing kapayapan nang Kristo parati sanang manuknangan karing pusu yu at king kekong pibale-bale. Mikatapat ko sanang kakaluguran a talakad siping yu king tula at king lungkut. Amen. Makasadya ko sanang sumaup at mamatula karing sablang lalapit kekayu king oras ning pamangailangan, at king kanuanan a mipangaku karing mayap a pilubluban mitugtug sanang labis-labis ing kekong pibale-bale. Amen. Ipagkalub na sa ning Dios kekayu ing makabang bie, bayu nga pupul ing bunga ning metung a bie mayap at kaybat yang siwan mitmung katapatan king kayarian a keti king yatu idala na ko sa king alang angga nang pagarian karin banua. Amen. Pakibaba ta no pu, ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing sakramentu ning kasal at ning Eukaristia midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Marap ko pu karela. Pasibayu anting pamananggap karing bayung miasawa king parokya ning Mayap a Pastul, palakpakan tala pung masikan. Ngeni pu, for picture taking, couple by couple pasibayu together with the sponsors. Mag-umpisa ta pu, makananu ya ing dandin, makananu kong linub. Bayu ta pu kanu mag-proceed keng picture taking. Sige. Talakad la pa mu reng kinasal. Ing pekaimportante kanu mekalingwan ya. You may now kiss the bride. O, one, pamuag na nagnan. Okay. Karas ding atlu ne. One, two. Ay, three! Congratulations and best wishes. Deng pung katlu i Miko Escoto, Leonila Cunanan. Miko and Leonila. Maria Manalo, Emil Manalo. Kaybat ikayung lima, kayabe na nga mu. Kayung limang paris. Okay. Okay, ikayung lima kanyan. Melanie Aris. Merwin Winnie. Miko Leonila. Maria and Emil. Carla J and Apple Pie. At ausan ko pu reng sponsors, makiabe kayu pu. Solo couple pu kaybat. Solo couple po. Mic test. Sound check. All my life, without a doubt, I give you all my life, now and forever till the day I die. You and I will share all the things this changing world can offer. So I sing, I'd be happy just to stay this way, spend each day with you. That I just thought that I would lose my mind. Then the sun did shine. Started on my way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. I just put past away. I put the past away. I put the past away. All my life, I will carry you through all my life. Between each hour of the passing days, I will stay with you. There was a time when I just thought that I would lose my mind. You came along and then the sun did shine. Started on my way. I do recall that every moment spent was wasted time. But then I chose to lay it on the line. I want this all my life. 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 Second couple po. I Merwin ampo i William. tipan. No one else could make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you turn the tide and make me feel real good inside. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. Sponsors da pu di Merwin and Winnie. And if you go, you know the tears can't help but show. You'll break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything, you see, when I know I've got you with me. You push me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know the tears can't help but show. You break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. The sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way, 'cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything.